Khulumkha jotono namaste. Kwtalni nono dadu songno tei ani friend songno kwtalni Bengali New Year. Rok jotono kaham tongpai de. Good morning, phung kaham, haini hai lamsogo ani vlog o, iko tini khai cha nogo phaimani, ang khai to cha nwngya, omo khai Monica bai ma cha nwngnai, bo ang cha mwthang rikha, biscuit, Monica biscuit kwrwi da? Tini khe ang para bo phaimani ba kisa, norokno ani para ni khum rok phunukgano, iko nahadi gulap kahai momo motom naithok sogo, doi bo bubar nosto wngya. Iko, iko. Buphang kotor khai tongo iko nasik. Norok mosi sini pai iko nasik de mosa kha hwnkhe. O bo mon tongkha ble. Nahandi iko o gulap baluk soka chwng kaimani. 9 years rok kai tong khana mo kaimani. Age mo red colour tongma se puila kai phuru ole teisa bar phuru le white colour se wng thang se wngkhe mo bar pai kheno bedek tan tanwi rio. Hanchi logwi phai iko. Kisa pink hai bo tei white bo. Naithok naithok kai. Iko, ani money plants. Money plant kotor kotor nahani jaga kaham ni dangkha, ha kaham ni dangkha, aswk torkha. Iko kotor kotor wngjak se kotor jathai wng tongkha, kintu mo je jaga ni tobo chikon te te siyam se oro khai bwswk khe kotor wng tongkha. Iko norok o tok se sini bai, moni mung khai Koroknath. Eyam se bini bwsa se iko thwi thang bai kaisa se achaijak. Iko kaisa kainwi. Ani logini lockdown phuro phatwi office rok aswk khaina nangya phuro hwnwi phatwi rok kaimani iko nahadi. Koi kha to chaya, koi chaya phano phatwi kai ta khai hi ma bo cha bwla wng maio lepti nogo bwtwi khe thang tongkha naibai khe de o kwpal. Phalwi man bwle mo tangwi phaliyo. Iko ayang ni gulap no sewi manai kai rimani yango bo barwi tongkha nahadi naithotok khe goria ni jora rogo hwnkhe khum rok belai ni bar mo khai tamjika mo korom cha thwmani nahadi mo bani logi ni kai phaimani no bo khai kisa buphang rok kainani fruits rok kaio iko nahadi thai barwi tongkha mo bwswk khe thai chanai se kwrwi. Para se phaio hwnkhe ba chini para ni buphang rok phunuk se mo khai nim jotono sini na. Nahani nim buphang kagwi thangkha mo chwng kaimani ta yong songnarani khwai ni yong songnarani tubuwi kaimani ta. Chwng tabuk khai Monica bai, iko Monica yang nukjakla. Monica bai chwng chichiri kholnani thanglai tongo, iko chekhra. Iko norok bo ul rogo nangkha hwnkhe saimanano buiso mai khlai phuru khai mo bai twi sachana nang phun. Chini yang khwai ni borok rok khai mo bai twi sarchao ta boiso mai khlaio. Moni mung khai khumpola. Norok sini da ma naibai di, ang khai to tini bumung sinima to sini o. Bumung khai maya, tini khai bumung. Thang bai kha iko. Chwng a chichiri ni khollaini tabo Monica bai. Chichiri bwswk kwbangma norok no ang waisa purbo saya da video o. Chini para chichiri bang hai phano tabo khai logwi thang bai kha mo chakhai chana bagwi kisa tiyan talang sinai. Hindi hi masa khai chwngno sina halai tong phutani khai chwng Monica bai khe bwswk lenglaijak. Sikam borok bo mankha tei bwswk na sikam bok bai wngbo chakhwi. Sikam bok bai chichiri chakhwi. Sanai norok nai tong di. Tabo khai chichiri kholwi twi phaikha chakhwi songmani. Sikam bo khocha laikha o ma sindai bo mankha. Hai bini bai song bai bini kwkwi song bai tam chalai salama. Tam cha misma. Maggie nahandi i khaile misma. I khaile i buwa kiri kha. Ayo nwng tam cha. Mokha isirini kwkwi nwng tam cha yong. Sari. Ei Monica khum rok kholi tong tekha dublina bagwi. Ma khai to riliya tini hi khum naithotok kha bari tongkha. Mokha chini nok ta. Iko chini nok nai nai di. Iko ang thana bagwi jotono bisna rok tisa paikha, chwng tabuk chwng ek din ni bagwi se phaio. Tos thanglai sinani. Mo putla rok. Salsani bagwi phaimani thanglaikha chwng, tabuk khai Monica hwnkhe bor thanai? Khowai thanai. Ma bai Monica khai Khowai thanai, chwng khai thanglaisinai. Isi, ikola, kalang thani ma bag. Kaisa chwng twi ya nahadi duita, o ma Monica nahadi ba kaisa. Chwng bor thang tong sadi. Chwng tabuk khai back to home. Thangya. Da ko thangya bai tong. Khowai thang. Tong sadi ya. Yang nasigwi sadi ta. Mai mi tongo. Borok khai Khowai town o sokpaiwi Khowai o bathak laikha, chwng khai bathak liya. Thanglaisinai. Mo bwswk? 200 taka? Oh, 200 taka bundu. Tei kom wnglak da? Parani kiphil twi salsani bagwi thangwi phaikha para o. Muya pai twi phaikha. Hai. Mono bwklap khibiwi khitong mono bo tannai, tanwi aboni ang khe sok nokno phunukha nai tongdi do. Ani mui bamboo shoot, mairum bura, khairi khundiwi, borok khairi khinai, tabuk khai monkha ani mai mui, tabuk khai ang chasinai. Tini khe ang mui bisi songliya. Iko nugwi mankha na norok simamuk muya wndro tei toktwi rwjak. Parani phaimani logo lengkha hwnkhe ba tabuk dibor.